Fla boa noite pa Áfrika interu. Sima sempri N ta fla, N ta fala na kriolu. N sabe papia português, mas N ta skodje kriolu komu un forma, un opson di mo ki nu ta fla kumersializa nos propi kultura através di língua. Pa É ken nos ki ka língua sabe, tanbê. é nos língua, nu ta ama-l, pur isu N kre bai ku kela. Bon. Apesar des premissa, nu sabe ma ka ten unanimidadi en relason a kontinenti afrikanu a partir di Kabu Verdi. Jorge Andrade, kuzé ki ta di kuzé ki ta diriva es falta di unanimidadi en relason ao kontinenti, a pertensa ao kontinenti? Sim, boa noite. Nu kre agradese tudu nos ancestral, kes omis grandis ku mudjeris grandis ki permiti ki anda na kaminhu pa nu sta li oji. Sen es, nada di keli ka era pusível. Unanimidadi ka ten sobri en relason a kontinenti afrikanu li, pamo nu ten un diskunheser total di putensial di Áfrika. Kuzê ki N sta fala del é ki nos na skóla nu ta nxinadu sô a partir di prezénsa europeu na kontinenti. Ten un fraku kunheser i un poku kunheser sobri realidadi di kuzê ki é kontinenti i se povu ki da orijen a sivilizason umana duranti milharis di anus kantu Europa ka konxeba kuzê ki é sivilizason. Kantu Europa ki éra sivilizadu, Áfrika tinha tudu putensial. Nu staba na Ázia antis di europeu txiga la, no nu staba na Europa, kes ka ta fala del. Ten monarkias afrikanus na Europa, es sabe-l na Slovénia, na Áustria e ten, es ta, bu ta bai la bu ta atxa-l. Roma, Anibal toma Roma duranti séklus. Purtugal, Península Ibérika konkistadu duranti kuazi 1000 anu pa kes ki es ta txomadu di Mourus, mas nu entantu, ora ku ka nxina un povu kela, modi ki el ta ten kel ki nu ta fla na kriolu mural, pa el ten kel orgulhu di ser afrikanu i pa el asumi kel identidadi? O ku ben fla-l ma el e kumesa a partir di barku skravu, ma el e ka era nada, ma el era di grupus tribal, ma el ta sta na matu ku flexa ta kore li pa la ta mostra kes filmi di Tarzan ki Hollywood ta ben inda proporsiona más ignoránsia na nos menti. Kuzê ki ta kontise é nu ta afasta kada bês más pamodi nu ta pensa ma na Áfrika sta negativu, au pasu ki é tudu kontráriu. É nos ki da orijen a sivilizason na Roma ku Grésia. Sen Áfrika ka ta tinha Roma ku Grésia, sen Áfrika ka tinha filozofia grega, ka tinha Platon, ka tinha Sókratis, ka tinha nada, nen mitolojia grega ka ta izistiba. I nu meste inxina nos povu kel-la. Nu meste nton redifini nos própi Kel ki Cabral ensinu. fla, kel retornu, kel reafrikanizason di spiritu, Ma inda ka retorna kontise, fonti. nu ka ten nen indísius, nen kaminhu nes nes. Inda e ka kontise, pamodi sima ki N ta fla, nu meste-l di riba pa baxu, e ten ki ser desdi lideransa ben baxu. I enkuantu nu sta fala di Áfrika so oji, N ka sta odja-l, kuzê ki N sta fala del a nível guvernamental, N ka sta odja un preokupason prufundu i diretu na entra na Ministériu di Idukason pa iziji un kuríkulun ki ta abri menti di kriansas desdi jardin até universidadi. N sta fla ma nu ta fika ta selebra-l sima ki é sinplismenti un dia ô un festa, mas e ka ta transforma en nada. Pa mi, N kre sabe manhan mo ki N sa ta korda, mo ki nha irmon sa ta ben korda en termus di konsiensializason. Nos na Kabu Verdi, Jorge Andrade, nu ten nos maior kumunidadi di imigrantis ki nu ta resebe, es ta ben di kosta osidental afrikana. Kumodi ki kabuverdianu ta resebe es irmãos ki ta ben di kontinenti, na bu apresiason? Bon, sima ki N flaba antis. Oji en dia dja nu ten, dja nu ten, dja nu ten dipartamentu ki ta kuida di imigrason, nu ten pulítikas, pelu menus un priokupason. Bon, sa ril pamodi Sinseramenti, N ta fla senpri, nu ten ki ten un, sima ku fla, nu ten ki ten un apresiason sériu i diretu di kel asuntu li si nu ten ki rezolve kes prublémas li. Pamodi tudu dipartamentu bu pode kria-l déntu di un nason, si ka ten kel intendimentu, sima ki N fla antis, si ka ten kel preokupason di konxe kel orijen, di konxe kel ligason ku kontinenti, e ka ta ten ninhun ifeitu prátiku. Bu ta txoma tudu fatu di nu ka konxe kontinenti tanbe ta pô-nu stranha pesoas ki ta ben? É básiku, é kel ki N sta fla. Bo, gósi li, nu ta odja-l di tudu manera. N fla, oji N sta nun enkontru, N sta fla abes, ma é, é inpurtanti pa xpoi faktu ki kauverdianu na maior parti ta pensa ma tudu irmons di kontinenti ta ben li ta ben pa ben koba txon pa faze kes trabadju sin i di konstruson sivil, é difísil pa es konxe un injinheru ô un tékniku superior ô algen kel ku ta fla ki ta ki ki pa tras di ses ideia kel mentalidadi ma afrikanu sta ben na na boti ta parse li na kósta i tudu kel-la é un pulítika global fetu proporsionadu i diresionadu é ka nada koinsidénsia. através, por exemplo, di mídia. Du ten un mídia internacional kontroladu pa kel ki nu ta txoma supremasia branka ki ta kapa dimonstra factos diretu ki ta poi povu kauverdianu ka ta ntende, nen resebe, nen persebe pradas di kontinenti o ki txiga li. Pô, repara, inda oji di noti anti nu ben, nu é notisiáriu sobri Áfrika ki ovi só disgrasa. É faktu. Só disgrasa. Bu ka ten un bu ka ta odja un notísia puzitivu sobri kontinenti. Abo bu kre fla un kontinenti más riku na planeta. É só kel-la ki é notísia ki ten ki dadu? É disgrasa na Kongu, é géra na tudu parti, é Ban Ki-moon ta entra li, ten ki ten sesar fogu só ki Ban Ki-moon ba la. Afrikanu ka ta ntende. Ma é pripozitadu. Abo bu kre fla gósi li ka ten konflitus na Europa? Ten é ten. Só ki es é spertu. Es ta kamufa di ses, es ta ngatxa-l, es ta poi di bola imajen ki nu ta ten di afrikanu jeral. Kel-li ka só un prubléma li na Kabu Verdi, é global. É un konspirason global pa mostra y dimonstra ma afrikanu ka ten kapasidadi. Óki txiga li, mó ki es ta resebedu? Povu óki oia kel-la na tilivizon, óki oia na tudu parti, E ta ben logo e ten kel clash, es ta é un dos cultura ki ka ta djunta la sin sin. E mídia é un instrumento poderoso. Mídia é un instrumento la ki sa ta manipula kel situason li, si nu ka muda-l e ta piora. Ten Andrade, independentimenti du ki mídia tanbe ta retrata, nu ten nosons konkretu sobri situason di Áfrika. Kal ki na bu opinion inda ta kontinua ser grandis konstrangimentus di kontinenti afrikanu ki propi na kontinenti pode resolvedu? Konstrangimentus, N ka ta kre tra un sertu grau di kulpabilidadi pa nu pode fala di kes senpri kes fatoris ki nu ta mensiona li, ma nu ten ki ntende i senpri N ta toka la i N ta fla ma e fasil nu ben ponta dedu pa nu fala na kurupson, nu pode fala na A, B, C, D fator, ma kel fator prinsipal ki nu ten ki foka nel ki nu ka sa foka nel é razons ki kauza keda di Áfrika. I si nu ka ba la pa nu ba rezolve kes kistons la diretu, jamais Áfrika ta Mas do ponto de konsigi vista económico, por labanta. exemplo, como é que nu pode reerguer a partir di nos própi? Gósi li, pur izénplu, bu ten situasons pamo é difísil pa mi pa N pode ben ta fla sin, ok, ten un fator ki nu ka pode nega, ki é ten kel na inglês es fla structural adjustment programs, ki é prugramas di ajustamentu strutural. Kel, ki, es sa ta strangula Áfrika kel kuza la. Ta ben gósi li Fundu Monetáriu Internasional, ta ben gósi li Banku Mundial, ta ben USAID. Es ta da ajudas, entri aspas, a Áfrika y na óra di nu ben paga-s el, nu ka ta konsigi pamodi kes jurus ki es ta ben inponu li sin sin y kondisons ki es ta poi, dja N fla kel-li antis, es sa ta strangula kontinenti. Ka ta konsigi sai di la. Pur izénplu, na Zánbia gósi li, bu ten splorason di kóbri la pa enprezas di Suísa. Es ta faze un téknika la, pur izénplu, ki es ta fla shifting of profit, ki es ta panha lukru, es ta leba-l entri la kel konpanhia multinasional, es ta bende entri es. Suísa é maior inportador di kóbri na Zánbia. Mas no entantu ka ta bai nun kobri pa Suísa. Es ta fazi un é virtual, é un troka virtual, un transporti virtual di virtual di lukru ki es ta fika ku dinheru la dentu i bu ta atxa kel konpanhia ta fatura 180 milhon ki é 8 bes kel produtu internu brutu di Zambia. Modi ki é pusivel Pa nu ben papia gosi li na korupson na ABCD razons, enkuantu bu tene kes kondisons li real na kontinenti. Kel é un izénplu ki N da-u di Zánbia. Nu ta bai jeral, bu ta ben nu ta pergunta, modi ki é pusível Europa sakedu na reunions la di G8, ó ku ben pensa na fundu bu ta fla, Es ka ten oru, es ka ten kobri, es ka ten diamanti, es ka ten uraniu, es ka ten nada, mas nu entantu es ki ta numia merkadu, es ki ta regula presu, e ora ki nu rekuza nu ten sanson diretu i pratiku. Bu sa ta ntende? Bu ta fla gosi li sin sin, kuze ki kontise ku Kadafi? N ka sa mete na razons pulitikas, ma Kadafi seriamenti sa ta papiaba na kriason di un Banku Sentral Afrikanu. Un Banku Sentral Afrikanu undi ki kuze ki sa ben kontiseba? Nos ta, e, rezerva di nos e ta serba kuze ki nu ten na subsolu real, u ki dolar merkanu ka ten kel tipu di backing la, pound di Inglaterra ka ten kela, euro di Europa ka ten un backing ku mineras propi di txon, i e kela ki é razon prinsipal. Dja ki nu sta fala na OUA li, é razon prinsipal ki es elimina Kadafi. Modi ki Afrika li sin sin ta ben realmenti ben labanta ora ki nu ten kes tipu di kondisons li ki ta surji konstranjimentu. Nu pode fla líderes korruptu, nu pode faze tudu konstituisons, ma ka sa ben papiadu, mo so bu papia modi nos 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 paízis, nos guvernus sta e ku mon pertadu. Pa más kre bu ka ta konsigi faze nada na ninhun mumentu, pamodi é es ki ta rugula, es ki ta dita, é es ki ta dita distinu di nasons. Dés ki es faze-l na konferénsia di Berlin, sima irmon kaba di fla li, es trasa ses objetivu, inda ses objetivu sta la trasadu, si nu ka kebra kes barrera la sin sin pa nu fika realmenti un Union Afrikanu, sima ki es ta faze ku ses sivilizason, Union Europea o Stadus Unidus di Amérika, pa nu kebra barreras, pa nu tene un forma di dinheru li ta sirkula li, pa nu para kel kuza di para na frontera, mostra pasaporti, sa papia sinplismenti pa tudu kauverdianu ntende kuze ki nu kre fla, pa ka konplika linguajen. Nu ka ta bai lugar ninhun, nu sta kria so prublema entri nos me. Kela ka ta dizenvolve Afrika. Trokadu li, Jorge Andrade, Felisberto Vieira fala de nisisidadi di redefini unidadi União Unidade Africana, tendo em conta es multilateralidadi ki ki ten ki é un ki é un kondisão sine qua non. Gosi nu ten interesi di Xina, di Índia, di Brasil na kontinenti afrikanu. Kumo ki kontinenti ten stadu ta tra proveitu? Kumo ki ten sidu riason di es interesi kon relason a es paízis, a es imerjentis? Sima N ta, óki N ta pensa, N ta fla realmenti na kiston di manera ku tinha struturadu na pergunta, N fla si es ka ben pa Áfrika na undi más ki es ta bai? Ka ten kau di bai. Europa ka ten nada, kontinenti amerikanu ka ten nada. É li ki kel vaka gorda é li. Prublema é ki Índia, rapara, Índia sta baxu blokeiu di Inglaterra, nau? Brasil sta baxu blokeiu di Purtugal i Xina, di un sertu forma, ben meiu atrazadu na kel korida, ma é un korida ki es tudu sta tras di Áfrika. Ka-zi? A minha preokupason li, i di un sertu forma N ta fla, talvês N ta spera ma ten un kuzinha más di sensibilidadi na parti di Brasil, di Xina i di Índia, através di kel ses kultura ki N ta spera ma es un kuzinha más jentil na kel trakeleti na kel vaka gorda. Bu sa ntende? Pamó, sinseramenti, nu ten ki sta alerta pamó na mundu di nogósiu é konta ki nu ten ki faze na fin. I óki es ben, tudu es óki ben, es ta ben ku intenson, es ta da-u A pa es toma B. I nos dja nu sabe dretu ma si nu ka sabe faze nos konta li sin sin, i si Áfrika i líderis di kontinenti ka sta Alerta a kes intervenson li sin nu sta na prigu di torna kai di novu a un na kel kiston li di kolonizason, bu sta ntende? Pamodi, sima N flaba antis, no nu ka tene meius di nogosia li, nu ka Ma tene li ten meius di otu nogosia. sensibilidadi tanbe, iventualmenti ten Sei, otu kel ki N sta spera, abordajen. kel ki N fla atraves di kultura di Orienti, N ta spera, mas mi N sabe dretu ma ten txeu ignoransia en relason, pur izénplu, Dravidians é un povu ki ten na Índia, ki é kel povu negru afrikanu la, es ta txumadu the Black Untouchables, kes intokáveis. Pur isu, kel kiston la, txeu algen ta tene ma Mahatma Gandhi ma é uma pasifista, ma é. Mahatma Gandhi, bu ta odja frazi ki Mahatma Gandhi fla, undi ki el ta fla própi, el diretamenti, ki el ta txoma kes Dravidians la, kes negru, di Suju mo katxor. Nu ten ki ten atenson pa nu konxe stória realmenti pa nu sabe ken ki é nos aliadu. A Tudu algen ta panha Martin Luther King ten un muzeu, pur izénplu, na Atlanta, Georgia, undi ki é ka státua di King ki ta sta la, má sin di Mahatma Gandhi. É interesanti pamodi mi sta pensa, N ta fla, Rapara, un ómi afrikanu ki luta pa se povu, é ka el ki fika la, es ta panha, es ta diskualifika-l, es ta pô Mahatma Gandhi la. Pur isu, ta fla, nu ten ki sta un kuzinhu alerta Pamodi Áfrika é Áfrika i nunka es ka sta ben odja-l di un fórma grandi. Si ben ki si bu bai na stória, pur izénplu, bu ta bai ti na Bíblia, pur izénplu, nu pode reklama na Tribunal Internasional direitu di toma Índia sima sta, pamodi bu ta bai na livru di Ester, el ta fla-u ma tinha un rei Xerxes ki ta governaba di Índia até Etiópia. Mas gósi li, undi kel Tribunal Internasional? Ken ki nu sta reklama kel-la na el? Israel dja bira di ripenti parti di Europa. Israel, déntu di Áfrika, metedu ta djuga na Liga Liga dos Campeões Europeus. Modi ki es ka ta poi Israel es ten ki pô-l la pamodi pa es poi Jizus branku es ten ki splika ma el ta djuga na Liga dos Campeões pamodi sinon es ta fla ma Israel sta djuga na Kopa di Afrika di Nasons nton bu ta pergunta logu kel Jizus branku nton é kenha? Bu ta rapara é tudu un kel kuza ki N ta fla un konspirason internasional i nu ten ki ten atenson en relason a ses intenson. O importante é saber é reage sempre, entrando já na, na, digamos, no pensamento cabo-verdiano em relação à, à, África, não tem aquele célebre frase de Baltasar Lopes, que está falando de não sermos nem África nem Europa, que é um máxima também contestado e outras pessoas estão a defendê-lo. Uh, qual que é o papel? Como é que uh, Jorge Andrade está hoje esse? Interessante, interessante. Leitura ki bu ta faze des Yeah, máxima. interessante. É, Claridosos ten ses opinion. Es ten ses influênsia sobri xamadu kultura kabuverdianu, mas nos tanbe nu ten nos opson di odja-l di un pontu di vista sima Aimé Césaire ô Léopold Sédar Senghor ta fla, kel movimentu di negritudi. I é kel-la ki nu sta trabadja nel i nu ta dizafia txeu bês ideais, vizons di kes klaridozus li, kes guvernadoris indiretus di Purtugal li. Pamodi, rapara, Inglaterra é un ilha, mas é ka ta auzenta se identidadi di Europa. Inglaterra é un ilha. Ah? É ka ta sipara nunka pe tenta fla anos é ka kel-li nen kel otu. Kel tentativa la sin sin, N ta txa-l un kuzinha stranhu i e ka ten nen fundamentu báziku. Anos é ka afrikanu, nos é ka europeu, nos é kuzê? Kabuverdianus. Kabuverdianu. Kabuverdianu é kel kuza ki N ta fla. Kabu Verdi, ami, nha rasa é afrikanu, nha nasionalidadi é kabuverdianu. Kela é nha puzison jeopulítiku i ningen N ka ta ntrega kela. Dja N sabe dretu di undi ki N ben, dja N sabe dretinhu. Nha mai é di Koral Grandi, nha pai é di Bila. Dja N sabe nha stória tudu mo ki ben, mas kela ka ta tra-m kel puder i kapasidadi di N agara na kel Áfrika. E ka ta torna-m nen más nen ménus kabuverdianu i e ka ta pô-m perde ninhun identidadi. É pur isu ki N sa fla, la sen é un tentativa di kria-nu un konfuzon na kabésa. Ó kes ta fla nen un nen otu. Ma na planu intelektual i kultural inda é persistenti es enfrentamentu entri kel dos? É ten, é ten inda jeral. Ti pur izénplu, kel óra N kre kumentaba un kuzinha, na dia di oji. N staba nun enkontru ki N txoma-s atenson na kel elitizason di temátika afrikanu. Na dia di oji es ten kes grupus di algen ki dja diterminadu komu os intelektuais di tema, es ta xinta, es ta fala so es na tudu lugar, enkuantu tene sentenas di jovens ku ideias diferenti, ku un ideia totalmenti diferenti, o ki bu papia es ta txomau di radikal. Nu stevi nun palestra dias li, kantu un papia 2 minutu, sinhora bastanti interesanti, inteligenti ki sinhora, mas E txoma-nu di radikal, ma e tene preokupason ku nos radikalismu. I N fla-l, Grasas a Deus pa radikalismu, ok, é radikalismu di Cabral ki tene-nu li, é radikalismu di Nkrumah, é radikalismu di Nyerere, é radikalismu di Patrice Lumumba ki tene-nu li. Pamodi Lumumba, sima un irmon kaba di fla dias, na se últimu karta ki el skrebeba se mudjer, el fla kel kuza la diretu. El fla-l ma el ten sonhu ma un dia Áfrika ta ben skrebe un stória, mas di nos pontu di vista, di nos pontu di vista. I óki N fla Áfrika, é li sin di Kabu Verdi, ma mi, pur izénplu, dja ten 4 anu N ka sai di li. N ka bai nun kau pa N ka ten nun nisisidadi di ba nun parti di mundu, ma mi sa sabi li undi ki N sta. Má simé, ami é un afrikanu a 100 pur sentu. N ba Dakar, populason ta djunta na mi pa N konta stória di Áfrika. Pur isu, kabuverdianu sin, kantu sukuru fitxa, da-m gana nada di Dakar pa N ben Kau Verdi pamo ami li ki nha korda umbilikal sta. Mas, simé, ami é un afrikanu, sima na Angola es ka ta nega ses afrikanismu, mas es é angulanu. É kel-la ki nu meste ntende intelektualmenti na kel pontu la, pa nu fala di Afrika i sobri Afrika sen vergonha i sen temor i sen pidi ningen diskulpa. Como é que vê o jovem cabo-verdiano neste momento? Quais são os desafios, os constrangimentos? O que é que o aflige? O que é que de mais preocupante bu ta, bu ta constata nesse aspecto? Exato. E li nu tene várias questões, sim, naquele problemática ali de juventude e este é um ponto central, focal ali que nu debe sempre debate nele, que é, e hoje nós está a falar com um senhor que está a fazer uma pesquisa ali de Centro Kofi Annan di Gana, e sta fla bel es ta papia na di mediason i konflitu di forma diplomátiku internasional, ki sta fla ma nos nu ka ten txeu amiasa internu asin pa fla di konflitus ku otus país, ma nos grandi amiasa di a longu prazu pode ser kel kiston li di violensia internu, ki pode ser un grandi amiasa. I nos juventudi li sin sin ten kes parti puzitivu, ki é kes kistons di ten jovens ki sta faze grandis funsons li, nu sabe na guvernu ten txeu masa juvenil la dentu na partidus, ma tanbe nu ten kes parti ki é ki nu ta fla getos, ki é zonas mas pobri, undi ki juventudi tene un, sima nu ta fla na kriolu, un karada di prublema, na São Vicente un larada di prublema, ki é txeu. Asi, Kes primeru prublema, pur izénplu, é dizenpregu. Nu ten dizenpregu li sin sin. Ki dipôs ta kauza otus frustrasons. Dizenpregu, ma antis di dizenpregu, N kre pega esensialmenti pamodi dizenpregu ben di kuzê? Nos é un país pobri. Mas kel pobreza ka ben di si. Nu ten ki bai diretu la na kel barku skravu. Nu ta fala senpri di kela, ki é un sosiedadi skravokrata. Nu kolonizadu duranti 500 anu, dipôs nu abandonadu totalmenti a marsé di fika pa nu faze kuzé, bu sta ntende? Nu sta tenta strutura y dipôs di 75 la, nos é un país novu y nu ten kes prubléma la é kumun a tudu parti na Áfrika interu. Ka nu skese, nu sta papia di un Áfrika kontinental jeral y kel prubléma ta afeta juventudi na tudu parti igual, dizenpregu, dizenpregu, pobreza, pobreza ta ben da txeu bes na frustrason, frustrason ta da na kistons di prizon. Pur isu, enkuantu nu ka rezolve kel kiston ikunómiku, nu ka pode fala na nada más. É ikunomia. Ikunomia ta rezolve tudu prubléma. Bu ten ikunomia, bu ten pas. Bu ka ten ikunomia, bu ten frustrason, bu ka ten pas. É si ki N ta odja-l kiston di juventudi, é un kiston ikunómiku. Tem a questão também da habitação, falou aqui na habitação, Jorge Andrade, tem uma política, uma proposta para direcionado para jovem da habitação e que seja claro e conhecido e bem explorado? Habitação exatamente na questão que você fala. Habitação jovem, facilidades, crédito para pessoas terem casa e. De novo, não sei naquela questão ali, ao que faz jovens, eu tenho que dividir em duas categorias. É aqueles que têm ensino superior, que têm suas carreiras, que têm aqueles contactos, que têm que ter capacidade de ir ao banco, para dar o crédito, para fazer empréstimo, para conseguir qualquer coisa. Mas ainda lá é muito limitado. Agora, não tenho aquela maioria agora de camada juvenil, que é lá que não se fala dele, que esse lá é um problema onde, sinceramente, lá nunca nem fala na habitação para morrer. Porque jovem, a nossa volta não tem que condições. Pô, geração antes de nós, nosso país passou a sair de casa de seus países muito mais cedo, eles construíram suas próprias famílias, teve acesso a tudo que lá, e nós gostamos de botar 40 e tal anos, às vezes ainda não se destinado a ficar dentro de casa junto com a mãe e com o pai, como que tem espaço para construir, que tem condições para jovens construir. Não se fala ainda de um emprego para conseguir comer, para alimentar a família, agora a própria habitação, e tem aquela questão lá de alinhamento de urbanismo, urbanização e construção clandestina, o que fazer tem e aquele ordem que tem que seguir e se não bota roubar casa, porque ela notícia toda hora que fazer, tem que respeitar lei social e jovens te queixam que ela toda hora. Você está falando daquele camada, aquele maioritário que é pobre, que é a habitação para esse. A política de habitação também é para diferentes segmentos. Para pobre, para quem tem uma formação superior e que tem um emprego, se é claro, se ele existe, e nesse sentido. Bom, se é que implementar, até existe para quem tem condições, não? Sim, é com. É para quem que tem condições, você está destinado àquela clandestinidade. E lá tem aquele estrangulamento que você não entende, que você fala, não consigo para me manda a boca, para não falar, tem regras que é mas sinceramente, jovens de guetos, que as áreas periféricas ali que não está falando, que podem nem fala na numa política de habitação para a juventude, como nem se os pais que tem ele, que imagina esse, que ele é, que é existente. De novo, um país altamente pobre, se não sofrer desenvolvimento médio, mas que ele é teoricamente, na prática não está jeito, mas nós que está andando tudo que é zonas ali, não sabemos. Como nós é desenvolvimento médio, em princípio, que ele é na teoria, categorias de países de desenvolvimento médio. Ou quando anda para Lencachor, quando anda para Tira Chapéu, quando anda para toda zona, para Vila Nova, sinceramente, a política de habitação lá é inexistente. Claro, vamos entrar em todas as nuances da questão da juventude. Jorge Andrade é um jovem que é muito preocupado com questões de consciência jovem e com o africanismo, consciência África na juventude cabo-verdiana. Tanto é que ele produz 4 programas na rádio. Qual que é a preocupação de ter tanto edição, de tanto programa e tudo direcionado para jovem? Se não falava antes, 70% da população é jovem, não se fala na preservação de futuro. É a educação de hoje que também traz desenvolvimento de manhã. E tudo alguém está bem a ponta dedo para jovens hoje em dia, para falar jovens criminal, mas mágoa está produzir mágoa e ódio está produzir ódio. Tupac falava naquela codificação de Thug Life, se bem descodifica em inglês, Thug Life significa the hate you give little infants F's everybody. Quer dizer que falar que é ódio da criança que antes sabe pequenote, já bem rebenta contra nós. Que os rapazinhos gostam que são na gangues, é que os rapazinhos que é vítimas de negligência de parte de país, famílias, indivíduos. i sosiedadi, vizinhansa, kel niglijénsa di falta di atenson ki ben traze kel kondison li. Mídia, sosiedadi en jeral, ta pega, ta perpétua i ta kontinua na bazi di lukru, ta sakrifika valoris umanus i nos povu ta ben paga pa kel-la. Nu sta spera un juventudi responsável i konsienti i nu ta pergunta di undi ki ben kel konsiensializason. I nos nu disidi, nu ba rádiu i es fla, bu ta pô 3 múzika, bu ta anúnsia artista. N fla, é rádiu, ami é ka nun artista li, ami é un idukador. Kuzê ki nu faze? Nu djunta Entretenimentu ku idukason nu ta txoma-l edutainment. Nu djunta tudu kel dos, undi ki múzika ten ki fala di konsiensializason i nu ten ki ten un tema logu dipôs di múzika ki é pa juventudi pripara pa manhan. Pamodi sima nu sabe, getu en jeral, kes vizinhansa pobri, normalmenti nível di idukason é más baxu, dja kel tendénsia di lé jornal é más fraku, di adikiri livru, di ba skóla pa ten un kursu. Pa kursa, pa sunha, pa na ses vizinhansa, es ka ta odja txeu di kel-la, ka ten referénsias i mudelus pa es odja la. Kuzê ki nu fla é si, nu ten ki resusita Áfrika di kel manera li. Nu ta panha kes múzika, se é rap music, nu ten ki mostra ma rap é un arma di intervenson intilijenti, ma ten ómis ki é ikonomistas ki ta repa i sabe falou i nos é izénplu di kes la ku intilijénsia ki é pa nu faze-l pamodi ka ten. Éra nos govérnu, nos país ki é pa sa ta fazeba el. Ka sta ta fazedu na ninhun lugar. Ti inda, ti inda oji, N ta fla, na mi, na mi é di 75, N kanta O Porquinho Foi à Horta, ti inda ka fazedu un múzika diferenti ku tudu artista ki nu ten pa muda kel kuza la, undi ki el ta fla kuzê? Atirei o pau ao gato, tu, mas o gato, tu, não morreu. Kel é ki linguajen violentu ki li ku sa inxina kriansa na nos jardin. Ha? Referência jovens ka ten, crianças ka ten, é desfile de heróis virtuais, ha? É ka escola que é exemplo, é ka igreja que é modelo, é ka pais que é modelo, é kenha? É Ben Ten, é Homem Aranha, é Batman, é Cinderela, é Branca de Neve, bu kre produzi kuzé? Mudjeres consciente e homens consciente? Kenha ke sa ta brinka ku el? Ta dexa globalizason Toma ta ben konta. traze-nu idukason, bu ta aseita tanbe tudu konsekuensia di globalizason ki é kuzê? Distruison i dekadénsia sosial. Pur isu ki nu ten preokupason ku kel-la. Ningen ka sa faze-l. Marcus Garvey fla, kantu e txiga, e fla ma e ka odja un lideransa na Áfrika kapás ma e disidi torna a el kel lideransa. I nos nu fla kel mésmu kuza. Si nos mídia, nos rádiu, nos tilivizon ka sa ta bende-l, nu ka ten ki ben fika ta ponta dédu ta kritika. Nos nu ten ki odja prubléma na três dimenson. Identifika-l, analiza-l i traze suluson. I é la ki nu ta odja-l. Ka nhos fika ta manda boka, Governu é kel-li, governu é kel-li. I bo, kuzê ku sta faze? Sima Kennedy flaba, ka bu pergunta kuzê ki bu governu pode faze pa bo, má sin kuzê ki bo pode faze pa governu i pa bu povu. Má é povu ki é governu ki N sta papia del. É ka kel 72 diputadu, kel korpu di ministru ki N sta papia del, nau. Governu é nos en masa. Tudu puder pa na mon di Mó povu. Mó ki ten stadu ta atua Bon. na bu observason? Kre kontinua a partir di undi ki el termina la sin, na kel kiston ki bu po la, ki é diretamenti kel partisipason juvinil la, 70 pur sentu, má kel proporson é ka ta refleti na real puder. É kuza ki N ta fala ku jovens na, xa N fla-l na rua si, jovens di periferia, i N ta fla senpri ma nu ten ki xinta pa nu sisti sesons di parlamentu pamodi é la ki sta real puder. Nu ten ki xinta, dja N txiga di faze palestra, undi ki N pergunta-s, I es konxe ken ki é primeru ministru di Kau Verdi, mas ka konxe diputadu di ses sirkulu eleitoral. El fla, Ago, mo ki nhos pensa ma nhos ta feta disizon la si nhos ka konxe undi ki nhos ta poi nhos prublema? El fla, No, no, nu pensa ma é. El fla, No, é ka novela nau. Kuze li é ka novela, bu ten ki konxe ken ki é bu primeru ministru ku prizidenti, pamodi realmenti ken ki ta ba dibati bus kiston na parlamentu é bu diputadu. Kiston é ki. Tudu revoluson en masa é fetu pa kamada juvenil. Nos luta di libertason foi konstituídu pa un grupu di jovens, so ki ku tenpu é sima ki es ta skese ma es foi joven, es ta skese kuze ki motiva-s pa es bai, so pa es inspira, pa es traze kel-la di novu pa kel kamada juvenil, ta fika alienadu. Sa ntende? Tudu kes adultu gosi ki dja sta li, es konbatentis, tudu es sabe kuzê ki leba-s la. É kel kauza, kel motivason. Tanbê nu ten, sima ki nu fla, é es ki debe tanbê ka dexa sosiedadi torna-si, di un sértu fórma, pasivu, pa es tene kel revoluson ki bu fla pa ka poi dibaxu. Má revoluson é ka géra, revoluson é ka barudju, revoluson é É un renovason. evoluson konstanti di menti. Úniku kuza konstanti na universu é mudansa, é revoluson. É kel-la ki N sta falaba del, juventudi sta. Ta odja, sima ki es ta odja, pur izénplu, relijion ma é kuza di algen bédju, es ta odja ma pulítika é kuza di algen bédju. Ker dizer, é nha pai ki ta rezolve nha prubléma, es ka ta odja ma nos, nos sélula sa ta envelhese kada dia, ma juventudi é konstanti i sima tanbê, óki txiga sértu idadi, bo tanbê bu ta fika kel adultu ki antis staba jóven, bu ka faze nada ku bu Ma kes kabésa. jóvens ki bu ta trabadja ku el, pur izénplu, es ka ten grandis interesis na pulítika? Es Nau, ta es ka diskonhese? tinha. Es ka tinha, gosi es ta ten. Ten jovens la, pur izénplu, jovens ki nu trabadja ku el, tudu es gosta ba universidadi i ku un objetivu. Es ta repaba la, nu pega temas, nu mete dentu di raps. Gosi es ta analiza-u. Ten Hélio Batalha faze se kapa di se CD é Asenbleia Nasional ki poi nomi di se CD Golpi di Stadu. Ker dizer, el ka sa ben mostra ma ten unisidadi di golpi di Stadu, ma é pa mostra-u se es alerta na kes kistons li. Es ta panha jornal, es ta kunpra, N ta fla-s, nhos ten ki ler. Pamo nhos políticos es é nos funcionário, kel é nos empresa, bu ka ten um empresa pa larga funcionários banjou, bus bus entende, mas só ki periferia ka da conta inda di kel kuza li, na tempo di campanha puder ta bai, sima Obama, Obama ganha ku puder juvenil, no no odjal tudo ta kontisi li na tempo di campanha, es ta konsigi motiva kel juventudi li, es ta uza rap music como um forma di atrai juventudi, dipos o ki kontisi kel. Priudu dja es ganha kel prusésu, kes mésmu jóvens la, kuzê ki kontise ki es ka konsigi motiva-s más? Pamodi ki es ta konsigi pô-s milharis na un kanpanha, es ka ta konsigi gó da Mobiliza-s kontinuidadi pa otus. a kel prusésu la? I pamodi kes jóvens li ka sta ta alerta di kel kuza li pa fla sin, Spera si, inda onti N sta konsiensializa un rapazinhu di 18 anu, N fla-l, Undi bu sta bai? El fla, N sta ba Resensia. N fla-l, Bu sabe kuzê ki bu sta faze? El fla, Nau, N sta vota. N fla-l, I dipôs? El fla, I dipôs modi? N fla, Nau, mas é li ki kuza ta kumesa. Bu votu é un puder. Bu ten ki sabe mó ku ta izerse-l, bu ten ki involve. Bo é partidu A ô partidu B, konxe se strutura na bu zóna. Sabe mó ki ta funsiona. Afeta direson di puder. Ka bu ben pa bu fika más un akijás na kel kuza la. Pamó é jóven ki ta pô partidus na puder. So ki N sta fla kel kuza, jovens meste abri odju pa odja-l i partidu sempre meste abri odju pa es lembra kel 70 pur sentu es ta ben toma puder dipos i kes ki sta li ta bai pa iternidadi, ka si? Jovens meste konsiensializa en masa i nos tudu pa inpudera juventudi. Ma mi N sta pabia di kel 70 pur sentu, lembra é kes di periferia ki N sta pabia del, ku poku asesu a idukason. Inda kes ki ten asesu a idukason dipos go kel trabadju go. Pamodi sima nu sabe na Kau Verdi li ten kel kuza ki N ta fla senpri, ta fladu di kurupson na Afrika interu, ma li na Kau Verdi nu ta txoma-l spidienti, padrinhajen. É kurupson ki ta fladu. Abo ka ten padrinhu li, kel-li padrinhu la, bu ten bu kursu ku ta faze na kualker lugar, si kre na Brazil, si bu ka ten padrinhajen, Undi ku sta bai ku kela? Sa ntende? Modi? Konsiensializason na tudu nivel é kela ki sa mesti, é kela ki N ta inkutiz na es, kel ideia di é nos ki ta feta puder. Ka bu ben faze revoluson di barudju, é ka revoluson ku arma fiziku en termus di metralhadora, ku pistola, ku AKM, nau. Midjor arma ki omi ten é se konsiensia. Keli ki bu ta trabadja ku el pa bu muda situason. Tem, Jorginho, tem também problemas de toxodependência que atinge fortemente também a juventude cabo-verdiana. Exato. Ami N kre ligadu, tudu kel-li sta ligadu, ma é toxodependência, tudu kel-la é pa nu ta pega-l desdi pikinoti, mininu ku denti ó ki ta sai, ta modjadu dedu na grogu, ta poi na boka. Nu ten un prublema li strutural, kultural. Grogu é sinblu podu komu sinblu di kultura kabuverdiana. Na ki parti mundu un país ta poi álkol? I nos tudu dja nu sabe, é difísil bu konxe un kabuverdianu ki konxe algen di sel ki grogu mata-l. Modi ku ta panha ku poi grogu parti di kultura kabuverdianu? Ha? Alimanha sta produzi serveja, Holanda ta, ma bu ka ta txal na ses dinheru na ninhun aspektu, sinblu di soberania. Kabu Verdi dexa Sagres poi se sinblu na bandera na kanpu di futibol, un ladu bandera Kau Verdi, un ladu Sagres. Purtugal ka ta faze kela. E ka ta dexa-l pamodi el e un pais soberanu. Bu ka ta mexe na bandera di ningen. Ba sprumenta faze-l na Purtugal o na kualker parti bu oja kuze ki ta kontise. Nos nu dexa kela kontise pamodi nos e ka soberanu. Nos nu sta a merse di kuze? Kapitalismu brutal. Pamodi kela ka ta fazedu. Bu ka ta panha bandera. Inda sta la na kel fabrika ki ten la na strada, bu ta atxa bandera Kau Verdi di un banda ligadu. É so nos ki ta fazedu kel brinka. Un pais soberanu ta difende se imajen. Imajen é kuza inpurtanti. Brinka ku fla kalker kuza di judeu, Israel ta kai bu riba ku tudu pezu. Nu sta ku prublemas li sin sin sima N fla-u. Odja, manhan, entri aspas, é un dia sagradu. Ba odja noti interu oji kuzê ki ta kontise. Só bebedela, maioria di algen. Sa xoka txeu algen ki sa ta odja-l gosi li, má é un verdadi ki nu ten ki papia-l. Pa mi, el ta afeta-m, el ta xoka-m bu se na undi, pamodi N ta da-u nómi di várius algen na simitériu ki N konxe, ki sta bibu, ki N da konsedju, ki móre pamodi álkol. Álkol. Nu ka pode ben gosi li odja. I álkol é más prigozu na Kau Verdi ki própi otus drogas. Mutu más. Tudu violénsia ki ta kontise, rapara, mórti di gangs ta kontise tudu sábadu pa dumingu ô sésta pa sábadu i é óra ki rapás dja bebe prumeru. É arranki pa tudu kuza. Korta álkol, bu odja diklíniu total na kuzê? Na kriminalidadi. Si nu sta a sériu, desdi guvernantis, a nos tudu sosiedadi sívika li sin sin, e ta kumesa pa nu kontrola kila. Ma óra bu ta ben, bu ta ben, es ta odja adultu. Rapara, imajen noiti kauverdianu é kuzê? É toka, bebe ti manxe fusku. Nu ten ki muda kel ideia li di ben, ben fla ma mi, ma ser kabuverdianu é kela. É kel kuza ki nu ta fala kel óra. Gosi bu ten un juventudi diferenti ki dja sai fora, dja ba studa, dja odja ma ten otu kuza, dja odja ma ten saúdi, valoriza saúdi i el ta fla, Nau, ser kabuverdianu é ka kel-li nau. Kel-li bo ki torna-l kómu un pontu, ma nos dja nu sabe ma álkol é maior prubléma ki nu tene li. É di álkol ki ta bai tudu otu kuza, é na kes noitadas ki rapazinhus ta sai ku ideia, é na kes noitadas li ki minininhas ta entra na prubléma, É na kes noitadas li ki es ta sprumenta ses tudu restu di droga ki ta ben en sekuénsia. Pur isu, si nu sta sériu sobri kel kiston li di juventudi sãu, a menti ben abertu, prumeru kuza ki nu ten ki faze é jeral. Nu ta fla, es konta ma pegadu ze un tonelada i meiu di kokaína, má ka pezadu nunka kuantidadi di álkuol ki sta pasa na nos frontera li ki ta konsumidu. Kel-la ningen ka ta faze-l. Bu ta odja-l li di tudu manera i tudu aspektu. Purtantu, Nu sta kuida di nos juventudi ô é brinkadera ki nu sta nel? Si nu sta sériu, nu ten ki kumesa-l pa kel kontenson li di kel konsumu di álkol, sima ki es ta fla, bebe ku moderason. Kel é trosa ku sta nel. Kenha ki ta difini moderason di di el versu di el, di el, pontu undi ki el ta enbriaga ô nau? Midjór kuza é pa fla algen, Bu sabe kuzê? Sta lonji, manti lonji di álkol sen ka ten vergónha, ka ten nen medu di fla kel kuza la sen si pamodi N sabe prigu, distruison ki el ta kauza pa sosiedadi. Nativus di Mérka kantu i europeus txiga la, es kaba ku es ku álkol. Kantu es txiga na Áfrika, é kel kuza la ki inda é un prubléma pa nos. Es kontenu ku álkol. Pur isu N sabe prubléma di álkol é di sentenas, séklus atrás ki N sa fala del. Si nu ka rezolve kel prubléma la sin sin, juventudi sta lixadu. Es es ta kopia na adultu. Ligadu a relijion ou não, na seio di juventudi kabuverdiana, há uma serenidade a esse nível? Bom, ten, sima es ta fla, ten jovens ki sta engajadu seriamenti na kel kiston la di trabadja spiritualidadi. I senpri sima N ta fla, ten ser relijiozu i ser spiritual. Pode ser tudu dos, alvês bai so relijiozu bai ka spiritual, pode ser spiritual. É kel kiston ki N ta fala ku jovens senpri, kuzê ki nu fala di el li é kistons di spiritualidadi. Kel kuza ki N sta fla sénpri, nos jóvens meste ser más spiritual. I pa ser spiritual, bu ten ki sta izentu di kes xis konportamentu li ki nu ponta, ki nu sta fla ma nos identidadi sta lonji di el. Si nu ka motiva jóvens pa kistons spiritual, sima N sta fla, pa un vida más saudável, sima ki el sta fla, el toka na nómi na pesoa di Kristu, Kristu fla pa imita-l na se total perfeison. Bu ntende? Kuza ki nu sta faze li é imita karáter di Kristu, nau? Nun fórma spiritual. I pa nu txiga na kel identidadi la, si bu rapara suma ki es ta fla, Kristu krusifikadu jóven. É más un kuza, kel kiston é un forsa jóven ki sta la. Tudu se disiplus djuntu del éra jóvens, bu sta ntende? É kel kuza ki N ta fla rapás sin sénpri, nhos odja izénplu, bu sta ta ntende? Nhos odja izénplu, nhos sigi. Agóra, modi ki un jóven déntu di un sosiedadi konsumista di kel-li, a materialista di kel-li, ta konsigi faze skolha entri kel dôs kaminhu? É kel xamadu, bu sta ntende? E ten uns. Estão sendo opção, kes escolha, escolha ki é komplikadu. Exato, ka só escolha, bu ten escolha e bu ten kel, kel, kel kunpanheru di bu ladu, tipu kel anju di guarda, entre aspas, e kel mudelu, kel izénplu pa bu sigi, kel algen pa sta la pa djuda-u kaminha pa bu ba la. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? Nos nu tevi pais na kaza, mi si N ka tinha nha pai na kaza ku nha mai la sin sin, N ka sta li ta papiaba si di kel termu li. Kes tipus di anjus da guarda la sin sin, N sta fla-u ma maioria di nos jovens txeu ora ka tene pa da-u kel gia la sin sin di un forma spiritual. Bu ka tene jovens, pur izénplu, uns ki é kriston ô musulmanu pa fla-u, nu bai kel lugar li undi ki nu ta atxa ómis ku mudjeris moda nos ki ta fala di un otu kuza, di un otu ton, ki ka sa ben fla-u pa ba djobe sapatu di marka, nen ropa di marka, nen pa kunpra bilheti pa festival, nen pa bo preokupa ku ku turba, sima ta fla na kriolu, pa bo ben pa bo ben kore tras di mudjer, bu sa ta ntende? É dizafius, kel kuza ki fla kel óra, primeru, ser un jóven kabuverdianu li sin sin, é disputa na kel dos kaminhu li sin sin. Kel ku ta fla bondadi versus maldadi. El é un skolha ki sta turbulenti. Y nos trabadju é sta la, ken ki dja konxe un kuzinha, kada un nxina kel otu, sima Cabral fla, each one teach one. Kada un ki dja sabe, txiga na kel otu. Pasa mensajen. Bu pasa mensajen, bu resgata-l. Pamodi si nu ka faze-l, ningen ka sta ben di fora pa ben faze. Juventudi kre muda, ma sistema ka sta djuda. Es pa vi ki fla-l, es sta skrebe. Áfrika nes momentu ta krese entri 4 a 5 pur sentu acima da média mundial. Como é que não pode entender esse paradoxo, continuando o continente ainda está sendo que é o continente mais pobre do mundo nesse momento? Foi boa noite para a África inteira. Se não sempre anda falando, fala na crioulo, não sei o próprio português, mas escolho crioulo como forma, uma opção de como é que não comercializa a nossa própria cultura através de língua. É nossa língua. Sabe, é nossa língua, não está mal, por isso não creio que lá. Bom, naquela questão lá, e coisa que tem que falar é, tem aquela coisa que não está falando em inglês, double speech, tem doble linguagem que tem na toda a área de sociedade. E na questões de África, e tem sempre, tem uma exploração que é grande demais, que nunca tu consigo nem imaginar. Gosto de licença fala na questão de crescimento de África, mas o que tem um crescimento de África é para o mundo que está bem realmente. É para o mundo que está bem, é também diretamente para a Europa. O que a África te cria, o que está analisando que te beneficia europeus e governos da Europa. Que os investidores que estão. Exato. Nunca crescimento, o que esta fala é quem que está falando. É Wall Street Journal, você entende? Jornal Mundial. De Banco Mundial, é Fundo Monetário Internacional. O que se fala naquelas questões lá, não tem que ter muito cuidado. Não pode analisar nessas linguagens, não pode analisar na linguagem de nós antepassado e que ela significa extração em massa de África, crescimento da Europa. E assim que estou a dizer que tem uma realidade prático, assim, direto, aplicável na África, para falar assim, a África se cria. Por isso, essa crise da Europa é uma extensão de crise da Europa na África, mas não concretamente um ressentimento de África, aquela? Exato. Bom, a mim está assim, Europa, qualquer crise que está passa, que querendo tocar de uma forma radical, mas se não sabe, no job, nós para aquela hora nas 54 realidades de África. É que 54 realidades da África, 54 realidades de Otto von Bismarck, é 54 realidades de Conferência de Berlim, é 54 realidades de ganância da Europa e é 54 realidades de suas intenções com a África. Você está repara? Que é lá que questões ali que se passa, gosto ali. Não tem bloqueios de toda maneira devido àquelas 54 regiões ali sim, enquanto que as na Europa estão em transição livre, enquanto nos Estados Unidos tem transição livre, essa torna uma realidade. Você repara, a União Europeia, Estados Unidos da América e África dividida em 54 realidades, que é a nossa realidade. Para mais bem cria que antes divide, essa que leva em consideração nenhum interesse econômico, fluxo de economia de uma região para aquele outro, não tinha impérios na Mali, Gana, com Songhai, onde a economia estava de zona este para oeste, essa que leva que em consideração. As ratadas fazem dessas maneiras, gosta de sem qualquer consequência, é que também beneficiando. Não nos está neutro, nós é simplesmente peças de jogo licenciando um jogar que essa está controla, que é a realidade nu e cru. E debate de globalização deve ser feito a partir do continente africano. No estamos a globalização, como é que no DB criticamente hoje a globalização? Será que o continente qual que se parte na globalização e também qual que nesse olhar está do desenvolvimento humano que está traçado no continente? Nós está falando antes, tocava exato naquele ponto, disse assim. A África sempre esteve presente naquela questão de globalização. Essa fala de milhares de anos atrás, você entende? Essa fala de intercâmbio cultural entre continentes. No construir pirâmide no México, essa fala nós africanos, no distribui tecnologia de Egito ao Kemet para México, você entende? No construir grande muralha de Zimbábue antes de tinha na China. Você repara? Coincidência ou simplesmente troca cultural? Quando Cortés com o europeu chega na, com Columbus, chega naquele que se chama de América, que é o nome de aquele, acho que pirata de mar, Américo Vespucci, e acha lá provas de estátuas de toneladas de homens africanos feito que ainda hoje que os antropólogos europeus te nega, te querem nega naquela presença africana. Há cemitério com mais de 500 crânios de africanos, prova de intercâmbio, que é a globalização que nós fala dele, mas uma globalização diferente do que a Europa te pratica, sem expansão colonial, sem imperialismo brutal e sangrento. Você te repara, Canca Mansa Musa manda 200 barcos de ali de Cabo Verde, 100 ou 200 anos antes de Cristóvão Colombo, antis di purtugês txiga li i es ba pa ti txiga la undi ki nu ta txoma oji di Amérika. Tudu kel-la é un kiston di ki nu sta fala del di globalizason i troka kumersial. Bu ta ntende? Nu sta fla korpus di faraós ki atxadu na ária undi ki é Chicago oji, ki es ta sukundi prupuzitadamenti, es ka ta fala del pamodi es ka kre pa es ben splika dipôs mo ki nu konsigi navega di un ponta pa kel otu. É globalizason ki nu sta fala del. Bu ta ntende? Mutu antis di europeus ntende kel-la é kuzê. I oji, rapara, kuzê ki ben kontise é ki ku spanson europeia, Áfrika foi distruídu totalmenti, kel xan ka nen txoma-l dumíniu ekonómiku ki nu tinha na mundu. Nos ta orientaba kursu di universu, N pode fla, para alén di planeta Téra. Es ben, es distrui-l totalmenti. Gósi, globalizason ta reprizenta kel ki N ta fla nu i kru, pa tudu populason ntende, kualker kiston di globalizason e ta benefisia Europa i e ta distrui totalmenti Áfrika. Bu ta repara na tudu aspétu. Até inda. Ti inda. Kel óra kamarada sta flaba li di N mensiona Otto von Bismarck pamodi kel strutura di Otto von Bismarck inda sta prezenti na Áfrika. E ka ta sai i dja sabe ma es ka ta tra mon di la. Inda na Kongu, Inglatéra ta manda avion ta entra dentu di floresta di Kongu ta tra cassiterite, ki é un mineral ki es ta uza na produson di telemóvel. Es ka ta paga zéru sentavu di inpostu pa govérnu. Kel é sistéma di Otto von Bismarck. Áfrika du Sul. I apezar di ser txeu dinunsiadu. Dinunsiadu é sima kel kuza, bo ta dinunsia bu pai? Bu ta dinunsia ken ki sa ta kontrola-u? Kuzê ki Áfrika pode faze gósi si si nu sta a mersê di ses dizenvolvimentu? Nos subdizenvolvimentu e e mensiona kel óra dizafius di milénia i i etapas i métas ki es ta trasa. Bu ten ki sta ben atentu na kes kistons la sin sin su piskiza bu ta odja. Pur izénplu, e mensiona kel óra. I trabadju di planiamentu familiar. Ten un kiston ki é eugenics. Eugenics é un movimentu ki mi N sabe, no nu sabe, nu ta piskiza-l, ki sta ligadu ti a Adolf Hitler, ki é kiston di kontrolu di populason ki es ta pratika na kontinenti afrikanu. Txeu di kes kuzas li ki Nasons Unidas ta ben ta ben aplika-l ali, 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 Fundu Monetáriu Internasional ta da ajuda ali, ali, ali. Es ta obriga-nu, anos país afrikanu, di toma sertus disizons ki ta ben, sinseramenti, strangula nos dizenvolvimentu ikunómiku, kultural, susial i spiritual. Nu ten ki sta atentu, pur isu ki N sta fla, ó kes danu ki es trasa kes meta li, kes objetivus li, mi N ta senpri kistiona, kel-li é pamodi? Pamodi ki nhos ta inpo-l so li sin sin, enkuantu nos kanpunezis, nos trabadjadoris ka ten un subsídiu, ah, pa ses trabadju, es es ta da di ses na ses paízis, No nu ta fika di sen sen nos produtu li ta fika stranguladu, es ta exporta so di ses, es ta ponu tarifa ku izijénsias na exportason ki nu ka ta konsigi nunka atinji. É kel kuza ki N sta fla, é tudu ngatxadu pa tras, realmenti Áfrika sa ta kóre un korida ki dja perde monti ténpu atras. Europa, úniku manera pa Áfrika dizenvolve, Europa ten ki tra se kontrolu ki el tene inda oji sobri ikonomia. Kwame Nkrumah fla, nu ka kre indipendénsia di bandera. Nu ka kre pa nhos ben da-nu asta nos bandera li sin sin, pa nu fla ma nu sta indipendenti. Indipendénsia é ikonomia, é liberdadi di kontrolu di nos ikonomia, frontera abertu pa nu sirkula, pa ka ten ki pasa pasaporti li ku la, sima ki europeu sa ta faze na Merka o na Europa. É kel-la realmenti ki é kel kiston. Agora, si es kre ben da-nu kes monti tabela li, pa es pensa ma nos tudu sta ku odju fitxadu, ma nu ka sta da konta, no, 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 nu sta da konta sin. Mi sta da konta sin ki sta pasa Pontu li. di vista ikunómiku, Jorge Andrade e ideologia neoliberal é kritikadu na várias paragens e Áfrika ta pontadu komu un di kes maiores vítimas di des ideologia. Kal ki é, mo ki bu ta odjaba es kistãu? Bon, sima N ta fla tudu kes kistãu la básiku, e ta retoma kel mésmu prublema, e ta bai di volta kel kel mésmu kiston, asin sin ki N ta fala del senpri. E Mo nu ki sta na mákinas nes fundu. mumentu sta armadu. É kel é kel ki N toka nel kel ora. Kuzê ki N sta fla, nu pode analiza kistons ikunómiku na pontu di vista di kuzê ki Europa tene delineadu, ô nton nu pode odja realistikamenti désdi kel kiston ki N sta fla di nos keda, kel Holokaustu afrikanu, undi ki nos nu pasa di reis i rainhas di nos distinu pa propriedadis di Stadu. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla? Nu torna non ser umanu, mas sin objetus di troka. Pur isu, ami análisi, N ka ta faze análisi en termus di bazi di kapitalismu, di komunismu, nen di sosialismu, pamodi kel kes la so vertentis di pensamentus europeus. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla? I kes Na, kistons pamodi la. ki nos nu ta odja li na kontinenti, nos olhar, nos olhar di faktu, sen Bon, termus ami N sta ta fla di un pontu di vista, di krítikus. un sertu forma, xa N ka sabe si N ta da nha kabesa termu panafrikanista. Sim. Bu sta ntende? Di kel pontu la mi N sta fla, kualker. Kualker, di novu, kualker kiston, kualker interpretason ki ta ben di la pa nos, nos jerensia di nos nason i nos distinu. Kel ora li, sensei toka na kel kiston ki es ta fla, nos, nu ta, nu ta midi nos dizenvolvimentu en kistons di kuzê? Padrons di stilu di vida di Europa. Kel-la ta ben fomenta ikonomia di Europa. Bu sta ntende? Modi padrons di beleza li, sensen, é na bazi di kuzê ki es es krê pa nu parse ku el, Beleza, nos tilivizon, konsumu. konsumu, tudu kuza li sensin, nason sta ta diriji se kabésa retu a un abismu ki Europa sénpri ta dumina-nu, pamodi si krê ka sta Ma la. kal ki é nos kondisãu nes mumentu li di ten kontroli di nos Nu ka distinu? nu ka tene kontrolu di nos distinu, izatamenti. Oi, pur izénplu, N ka sta difende kuzê ki Mugabe faze, nau. Má Mugabe, kuzê ki es ta flaba del é un ikilíbriu li sen si na distribuison di bens, ka si? Ker dizer, manera ki é jerel pode ser kada un ten da se opinion, a manera ki Mugabe jere kel situason. Mas, prinsípiu ki es sa ta uzaba é báziku di ikilíbriu, pamodi si bu rapara gósi li, bu ka ta atxa i 50 pur sentu di afrikanu ki ta kontrola i 40 pur sentu, bu ta ntende, txons na Itália, nu ka ten propriedadis na Purtugal, nu ka ten propriedadis na Alemanha, nu ka ten bens na ninhun lugar, mas nu entantu ta ben na kontinenti kel kuza ki N sta fla, Otto von Bismarck, se disendentis sta inda enraizadu i prezenti la na tudu kiston. Bu sta ntende? Bu ta odja la Cecil Rhodes, más un grandi imperialista, inda tudu. Bon, guvernu belga, bu kre fla ma e ka ta benefisia inda ku instituisons di, di, di Cecil Rhodes? E ka ta, e ka ta benefisia ku ikonomia di Kongo inda? Bu kre fla-m kel-la? Odja, rapara gosi li, pur izénplu, nu ta ben, nu meste dizenvolve nos ikonomia. Envês di nu liga, pur izénplu, ku Senegal ki sta li na kósta, ta dizenvolve prujétus ku Palop. Agora repara go, Palop su ben odjal na bazi so pa dizenvolve kistons di lingua purtugeza. Bu sa ntende? Nu ka ten un interesi realmenti ikunómiku li si é distánsia ki nu ten ku Mosanbiki. Nu ka ta trasa rotas kumersial ku Senegal. Pamó kuzé? Pamó es ta papia fransês, ago es ten ki ba labuta ku Fransa, anos nu ta papia purtugês, nu ten ki ba labuta ku Purtugal, ku Mosanbiki, ku, bu sa ntende, ku Angola. Repara, nu sta na kistons ki N sta fla-u ki nu sta stranguladu ku un monti di pulítika li sin sin, si nu ka sai di el, Bu sta ntende? Pa nu disidi nos distinu. Nos nu ten ki disidi realmenti nos distinu. Marcus Garvey fla, enkuantu nu ten pulítikus ki ten ki bai pa dipende di ajuda sterna, pa ba pidi ajuda konstantimenti na otu país, ka ten manera pa nu kontrola nos distinu. Kel-li é plenu i sinplis. Nu pode trasa kualker prujetu ki nu tene, el ta da-nu un beku sen saída. Pamodi na fin é es ki ten ki ben disidi. Nhos toma 5 li, abo toma 10, má pa N da-u 10, bu ten ki kontrola bu populason li, abo bu ten ki faze kel-li. Ki tipu di jerénsia é kel-li undi ki nos nu sta mersé di líderis ki é ka di li? Bu ntende? São na África, Jorge Andrade, e os chamados Estados falhados, como é que interpreta? Estados falhados? Ken ki kauza kel nos Estados li pa falha? Ou a defini própria definição de Estado falhado? Estados falhados na África é, é un realidadi. Agora, é kel kiston. Normalmenti nu ten tendénsia di kumesa di kel stadu falhadu pa nu djobe tudu kes prubléma ki ten la, pa nu tenta ponta dédu, nu ta nu ta ponta pa lideransa koruptu na Áfrika, esbanjamentu di bens. E, ten un monti di termu ki nu pode odja-l, ma di novu li, sin sin, kuzê ki N sta papia, lenbra, nu ten distruison di un kontinenti duranti 500 anu. Nunka ka ta kre faladu di kel-li, nu ta ben analiza a partir di indipendénsia di Áfrika. No! 500 anu es distrui un strutura ki sta montadu di milharis di anu. Dipôs, nu luta na luta armada, nu konsigi indipendénsia. Dipôs, supostamenti, es sai, nu sabe dretu ma neokolonialismu é prezenti iternamenti na un stadu i nos sénpri nu sen fika li kontroladu. Modi ki é pusível pa kes stadus afrikanus li bai para alén di undi ki sa ta bai? Sa ta ntende? Mali, Guiné-Bissau. Nu sta li ku un kebra-kabesa nu ka ta konsigi rezolve. Ma nu entantu Grésia, Spanha, minimu toki es djunta, es djuda. Bu sa ta rapara kuzê ki N sta fla-u? Nu sta nun beku, sinseramenti, sen saída. Nu pode kria tiorias li sin sin, nu fala-l tudu, ma na realidadi é ki nu ten uns prublémas gravi ki nu ka ta ben konsigi sai di la. Stadus falhadus? Nau, mi N ka ta txumaba es stadus falhadus, stadus sploradus. Xamadus stadus falhadus. Izatu, stadus falhadus nau. Es é ka éra falhadu kantu europeus txiga la. Bu sa ta ntende? É si ki nu debe odja-l. Úniku manera di Ka rezolve-l. ten un union di forsa pa rezolve prubléma na Mali i na Giné? Un del. Bu sa ta ntende Konparadu, kuzê ki pur N sa fla-u? izénplu, ku Grésia, iventualmenti. É ka ten. Konparason. Pamodi, rapara, es txoma-l géra mundial undi ki Áfrika partisipa. Di nos es ta txoma-l géra tribal. Bu sa ntende? Di nos é dialéktu di ses é língua. Bu sa ntende? É un pulítika ki N ta fla di novu, Otto von Bismarck ka ta sai di Áfrika, jamás. Nu ten ki ben odja kel kuza li pa kuzê ki el é realmenti. Nu ka pode ben pa nu faze-l mó ki agu di asukra pa nu adosa-l li sin-sin pa nu pasa-l. Pamodi sinon nu ka sta ten un konversa franku i nu ka sta djobe na raís di prubléma. Es é ka ninhun stadus falhadus. El é li sin-sin é stadus sploradus pa fransezis, pa inglezis, pa alemons, pa belgas, undi ki bu pega bu rabenta ku un ikonomia total. Bu inplanta, bu splora. Áfrika é, nu pode fla-l, é kintal di Europa. I na Mali bu ten prubléma tanbe di relijion. Más otu kiston li sin-sin. Bu sa repara, relijion li sin-sin. Na Mali, mo ku ta rezolve kel prubléma li sin-sin? No nu ta ben gosi li ku nos kistons europeus, manera di rezolve prublémas ku nos i konsilherus europeus, ku nos métodu di vida. Nu ta ben gosi li, pur izénplu, ku kristons, nu fla sin, ta ba rezolve prublémas déntu di nasons islâmikus. Bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Modi ki gósi li sin-sin, bo bu ka ten un lideransa islâmiku, bu sta ben tenta rezolve prubléma di un nason islâmiku? Di bazi, bu sa ta repara kuzê ki N sta fla-u? Undi ki, si realmenti nu ka para pa nu ntende kuzê ki kolonialismu faze, skravatura kauza, ispanson europeia ben kauza, nu ka tene soluson prátiku i real pa prubléma déntu di kontinenti afrikanu. Lideransa fadjadu, es ta txoma lideransa fadjadu sin, má rapara, gósi li nu ta entra na Alemanha, nu ta toma Alemanha duranti 500 anu, N ta fla-u, N krê odja Alemanha ta labanta. Es bai, es briga na ses géra, es djuda kunpanheru labanta la sin. Sin Alemanha, odja ti Japon, es ba, es bota dos bonba atómika, es djuda Japon labanta, ki Japon gósi é na G8 es sta la. Bu sa ta rapara, Alemanha, Supostamenti ku Hitler ku Third Reich e foi distruidu totalmenti es ta fla na tioria ma Alemanha é ekonomia mas forti di Europa i no nu ka ta konsigi resolvi un kiston na Mali nu ka ta konsigi resolvi un kiston na Guiné Bissau sera ki prublema sta na nos o prublema sta na kel strutura ki es tene montadu ki sinseramenti e un ratoera ki nu sta na Áfrika é visto komu prósimu fronteira di dezenvolvimentu. Kuzê ki kel-li ta pode signifika pa bo apezar di tudu isu ki dja nu papia li? Bon. Pa termina. Antes, bon, pa konklui la, antis di mas, kuzê ki N kre fla é ki ideias ki N sta poi li é ka ideias rasistas nen anti povu di Europa. Kuzê ki N sta fala del é distruison ki inperialismu brutal ta kauza na kontinenti afrikanu. No, mi é ka kontra i nun europeu na ninhun mumentu, na ninhun spasu. É ka, é ka kela. Só ki nu ten ki analiza verdadi pa verdadi. É Ma ka kela ki é Áfrika, entendimentu, no, alvês, alvês sertamenti. kel linguajen ki N ta uza, uns pode atxa-l meiu radikal e otu é primeru bês ki sa ta obi asin un konversa frontal, diretu, na, en diféza di Áfrika i txeu algen ten tendénsia na ntende óra ki bu difende Áfrika ker dizer bu sa ta rejeita Europa. No, nu sa, mi N ta rejeita inperialismu di se forma más brutal i sangrentu pamodi el distrui nha kontinenti. Bu sa ta ntende? Mas, i kualker interkánbiu ô tróka kumersial ô dizenvolvimentu ligadu a Europa undi ki Áfrika ten real interesi i ekilíbriu, kel ki N ta fla di ikonomia negra, ikonomia negra é kuze ki N sta fla del, é ka ikonomia di na kel tal merkadu negru undi ki produtus, bu sta ntende kuze ki N sta fla, ikonomia negra é undi ki realmenti nos interesi sta ben en konta, é ka panha kakau na na Áfrika bu ben transforma-l na Suésia, na Suísa, bu ben bende-l na Nestle 10 bes kel presu. Kela é kela ki mi é kontra el, kapitalismu brutal. Ma bon, Áfrika komu prósimu frontera la Frontera. sin di dizenvolvimentu, Áfrika senpri foi kela. Di novu, nu ta torna bai na raís di prublema la sin sin. Áfrika senpri foi kela i ta kontinua ta ser, pamodi gosi li, si nu korta Europa tudu kontrolu ki el ten na Áfrika, nu sta fala di un kolapsu total di ikonomia europea. Agora é ka só Spanha ku Grésia, agora nu sta fala na totalmenti se ikonomia ta kai geral, pamodi ka ten nun matéria-prima ki Di sustenta raiz. se ikonomia, e ka ten ninhun teknolojia ki ta konsigi dizenvolve sen e sta ligadu a kontinenti afrikanu, pur isu Áfrika ta kontinua ta ser kela. Agora, agora kiston sta é ki algun dia agora será ki nu sta txiga la o nu ta kontinua iternamenti ta odja Áfrika komu kel prósimu frontera, prósimu frontera. É la ki sta kel.